Pied bien torché de Sabrina Colongo. Depuis des années, les scientifiques se sont penchés sans grand succès sur une question qui déchaîne les foules. Mais pourquoi certaines personnes subissent de violentes gueules de bois et d'autres pas ? Alors selon eux, les facteurs sont multiples, génétique, métabolisme, niveau d'anxiété, blablabla. Au final, le mystère reste complet. Je vous propose donc aujourd'hui de plonger avec moi dans l'univers merveilleux de la gueule de bois. Enfin, sans les symptômes désagréables. Alors, la première réaction naturelle en découvrant que certaines personnes n'ont jamais la gueule de bois, c'est la jalousie. Bah oui. Mais qui sont donc ces super-héros du quotidien ? Bonjour, je suis Al Coleman. Mon super pouvoir, dézinguer 7 pastis le soir et aller travailler en pleine forme le lendemain matin. Wouhou ! Al Coleman. Cela dit, comme le dit très justement un autre super-héros, un grand pouvoir implique de grandes responsabilités. Et oui, car parviendrait-on à être raisonnable et à faire preuve de modération sans gueule de bois ? Sans doute pas, vu qu'on exagère déjà avec. En fait, la GDB ne serait-elle pas une sorte de garde-fou qui est là pour nous rappeler que nos actions ont des conséquences ? Quelque part, c'est le petit amuse-bouche de notre future cirrhose ou cancer colorectal. Et puis, c'est peut-être mon héritage judéo-chrétien qui parle, ou mon masochisme latent, ce qui revient exactement au même, mais j'ai l'impression que je mérite entièrement d'être punie quand je bois trop. Il y a encore pas si longtemps, quand on faisait des bêtises, on allait se confesser à l'église. Vous me ferez 2 Je vous salue Marie et 2 Notre Père. Là, c'est vous me ferez 2 petits vomis et 2 Alcazet de serre. Mais le principe reste exactement le même. Surtout qu'il faut bien se l'avouer, la GDB ne suffit absolument pas à nous dissuader de boire. Et beaucoup de choses seraient très différentes sans l'alcool. Car malgré la gueule de bois, les vacances à Magalouf. Car malgré la gueule de bois, les enterrements de vie de jeunes filles. Car malgré la gueule de bois, revanche essai. Ouais. C'est vrai. Moi, ce qui me saoule limite le plus avec la gueule de bois, ce sont les conseils non sollicités qu'on reçoit pour l'éviter, justement. Oui. Voici un petit florilège. Alors, il y a le classique faut boire un verre d'eau entre chaque verre d'alcool. Mais personne ne se demande jamais pourquoi on boit systématiquement un verre d'alcool entre chaque verre d'eau. Il y a aussi le fameux il ne faut surtout pas faire de mélange. Alors que si vous vous sentez mal après avoir dégusté 10 alcools différents, c'est peut-être pas le mélange le problème, mais bien la quantité. D'autres recommandent la technique dite du vomi tactique avant d'aller dormir. Désolé, mais seuls les chats ont le droit de vomir en se cambrant à 4 pattes par pur confort digestif. Bon, en écrivant cette chronique, je me suis fait la réflexion que si c'est certes désagréable, ça reste assez léger comme punition, une GDB. Ça pourrait être tellement pire. Imaginez, si au lieu d'avoir une gueule de bois, on avait une jambe de bois, par exemple. Ce serait beaucoup plus difficile à dissimuler discrètement au travail. On arriverait au bureau telle une armée de pirates le lendemain du souper de boîte, tellement glauque. Puis en même temps, sans gueule de bois, on foutrait quoi de nos dimanches ? De la rando. Quelle idée. Et si se réveiller avec un message de ta pote qui te dit « Alors, bien rentré, il était pas très beau, j'espère au moins qu'il baisait bien. C'était juste le... C'était juste le signe... C'était juste le signe d'une société saine qui crée des liens amicaux autour de souvenirs communs forts et du sens de l'humour. » En tout cas, quand on dresse le bilan sur les nombreux effets néfastes de l'alcool, nausées, migraines, diarrhée, déshydratation, anxiété, on se dit que ça doit être absolument exceptionnel, la tease, pour qu'on accepte de subir cette gastro auto-infligée. Or que bof, hein, même pas tellement en fait. Qu'est-ce qu'on est con. Fracassé couleur 3.